Hungke fadiseng tini Bibah Jamatia ni lifestyle tai sin logi tongo tema sasarai jeno askal social media o viral ngi tongo je Isaac deborma je Mahadeb mataiman huni akok therongo samane akok notai ke fadi tini video dige suru khalasi nai ke nai tondi paithak hungke tar gwan sui to lakina bini je askal social media o kasibano video heke ba gan rok music rok film rok ongkoli haninge bin last paithak film rok nong naina thake full video no watch khainai di hungke bin jotoni pulani first ni film je bo pulani theke chengmani music song no khana di komo je nok tau khanawi saimana nok to gano khana jono no hepen pogorok thangbai kana baksa ba tai ke askal trending o kabamo no video viral ngi tung malai na karai neng bai lang mau kaina nuklai na karai hak chalo marai bai hungke fadiseng tap tekase bini film nale na je pula jotoni first release mani bini live ni aforo tekase film okamani moto song se tab bini film no nai nai koron bai kumotino narakra bagan belaina thamanugo hungke khayo norok video no marken rosa khananya osubai paya ko taw bin live style ni kono tep sana tongkhu hungke tabuk bo je askal social media phaya je bini nok no sap solire akok therong tei salanya ke full video no nai tongti je kisamsa music video no khaye rang pujarok mamani bobai ang saksa gu cholebu ani tete bodi no bobai ni pusi tong nai botong bahai ke no jeng orani nok sa tete wa tonglai dawo hungke norok sakbai tang khanawi makhana je bobini je YouTube ni je mamani je bini kisamisa album rok khaiman jamoni bani bin nok hukrok ti hajao ninge hingke nong baksa wan sui tongana bin nok hukrok boti heng na ninge ke phadi bin nok no na legena bising te habai nok orani on ang tongmani ke hai ke hawo No, dehe matai se pori riat ke tap ka pori nai ba. Hungke nong to khanawi makhana je boto sai tong je matai se tapor din chapu sangke matai no pora mana dini kholom bono ka tapor disen champu hungke norok nai na siriba busuk frot buino hungke sawo bu bebano khaimano hninge sak sak no mutai man hun chawne sak sak no se mutai ma tongjagoi tongshu bo hungke to